protsessidest arhitektuuris ja struktuuris. Raivo Vilu siin hommikupoolses ettekandes juba rääkis inimeste ja masinate koostööst viimase 20 aasta jooksul. Me üritame ka sellist mingis mõttes aeglaselt arenevat eluala nagu arhitektuuri ehitus pisut kaasajastada. Ja üks võimalus neid struktuure genereerida on siis näiteks otsida mingisuguseid lihtsaid printsiipe, mille abil luua keerukamaid süsteeme. Antud juhul te näete siin lihtsalt sellist kahedimensioonilist fraktaalgeomeetriat, aga mõistagi me võime ka kolme ja isegi neljadimensioonilisi keskkondi luua selle abil. Et alati on sellised süsteemid siis üles ehitatud nii-öelda initsiaatorile ja generaatorile, seda nimetatakse selliseks rekursiivseks ehk siis asendavaks tegevuseks. Mõistagi me arhitektina tahame ka neid keskkondi, mida me loome, mitte ainult arvutiekraanilt vaadata, vaid ka valmis ehitada. Ja viimase 12 aasta jooksul me oleme seda 3D printimise abil siis suutnud. See on vähendatud skaalas, aga me saame parema ülevaate sellest, mida need objektid siis tegelikult endast kujutavad. Ja 3D printimine, nagu te kõik ilmselt teate, on selline nii-öelda geomeetriat lõikudeks jagab ja kihtidena väljastav süsteem. Me üritame ka konstruktsioone optimeerida, et me ainult ei tegele sellise abstraktsusega, vaid me üritame ka mingisuguseid paviljone või suuremaid struktuure ka valmis ehitada antud kui siis maketi näitse. Ja selleks, et minna skaalas suuremaks, hankisime me selle aasta alguses endale koostööroboti. Me kutsusime endale külla abiks ka Jelle Feringa Delfti tehnoloogia ülikoolist ja temal on juba üle 10 aasta kogemusi suureskaalaliste tööstusrobotite kasutamisest. Ja selle aasta augustikuus siis me saime kutse meie EKA keraamika teaduskonnalt, keraamika osakonnalt osaleda ühes savi printimise workshopis. Savi on selles mõttes hea materjal võrreldes võib-olla nende plastidega, mida ma varasemalt näitasin varasematel slaididel, et seda saab taas kasutada ja me saame minna palju suuremaks selle roboti aseme abil kui nendes väikestes tööstuslikult juba nii-öelda piiritletud masinates. Ja mõistagi me ei ole seda kõike nagu üksi teinud seda arendust. Lisaks minule ja Märten Petersonile, kes on siin ruumis 190 koos selle robotiga täna kohal, on osalenud ka Urmas Puhkan, Lauri Kilusk keraamikaosakonnast ja Madis Kaasik, Kaiko Kivi siis vastavalt masinaehituse, mehatroonika ja algoritmide välja töötamise alal. Ja ma tänan ja nagu ma juba ütlesin, ruum 109 me oleme koos oma roboti ja saviga siin ja üritame fraktaalstruktuure